Ndi nthawi ya nkhani kuchoka ku MBC ndipo muli ndine Arthur Chokoto. Poyamba nayi mitu yake. Kazembe watsopano wa dziko la China kuno ku Malawi walonjeza zolimbikitsa ubale wa dziko lake ndi dziko lino polimbikitsa ntchito zachitukuko ndi kukweza miyoyo ya anthu m'dziko muno. Boma lati ntchito za umoyo m'madera ku midzi zipita patsogolo kudzera mu ntchito yokhazikitsa magetsi amphamvu ya dzuwa mzipatala maka za m'madera ku midzi. Ndipo kampani ya Nakala Logistics yomwe imayendetsa kampani yona za maulendo apanjanja ya Central East African Railways yaonjezera mabogi a sitima ake zomwe zimanyamula katundu kuchokera ku doko la Nakala mdziko la Mozambique kuchoka pa 400 kufika pa 700. Takondwa kuti muli nafe pa nthawi ino. Tiyambeni nkhani yoti kazembe watsopano wa dziko la China kuno ku Malawi Lu Xu ati agwira ntchito zawo za ukazembe mdziko muno molunjika pa ntchito ya chitukuko cha chuma cha dziko lino. Lu anena izi ku Lilongwe pomwe amapereka kalata zawo za ukazembe kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Iwo ati akhala mlatho pakati pa dziko la Malawi ndi China ndipo athandiza kubweretsa anthu a mdziko lawo omwe angakhazikitse mabizinesi ndi mafakitale osiyanasiyana mdziko muno. Beatrice Mwabe wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Atafika ku nyumba ya boma ya Kamuzu, kazembe watsopanoyu anayendera perete monga mwa mambo komanso ulemu omwe akazembe amalandira. Lu Xu ndi kazembe wachisanu ndi chimodzi kudzagwira ntchito mdziko muno kuchokera pomwe ubale wa dziko la Malawi ndi China anawukhazikitsa. Mawu akatapereka zikalata zake za ukazembe, Lu Xu ati zokambirana zomwe anachita ndi Dr. Chakwera zinali zopindulitsa ndipo zinakhudza ubale wa mayiko awiriwa komanso anthu ake kuphatikizapo zachuma. Iwo ati ndi okonzeka kugwira ntchito mdziko muno pothandizira ntchito zachitukuko komanso mafakitale mwa zina. Kazembeyu wataonetsetsanso kuti akulimbitsa ubale wa Malawi ndi China pandale motsata ndondomeko yawo yoti China ndi mmodzi poonjezera pakugawana kwa zachikhalidwe pakati pa anthu a mayiko awiriwa. Lu Xu anaonjezera kuti pogwira ntchito yawo akhazikika polimbitsa mgwirizano wa zachuma, aonetsetsa kuti anthu ochita malonda ku China akudzakhazikitsa ntchito zawo ku Malawi komanso kuthandizira ntchito yotukula zokopa alendo. Mawu ake nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena Anansi Tembo ataonetsetsa kuti dziko lino ligwiritse nawo ntchito ndondomeko zopititsa patsogolo ntchito za mafakitale za dziko la China kuti dziko lino litukuke. Iwo ayamikira ubale wa mayiko awiriwa ponena kuti ndi othandiza kwambiri ku dziko lino. Manga zimisewu, manga maunama, parliament, stadium, masti, atathandizira ntchito zambiri, even msewu umene wa dual carriageway mbali ina nawonso anathandizirapo komanso maona anthu akuchayina ambiri akubwerako. Ubale wathu wamaziwenini ndi ubale wodalirika, ndi ubale wosasintha, komanso ndi ubale woti upitirire. China panopa ali ndi policy ya modernization and industrialization. Ifenso kuno kwathu kunonso kufuna chimodzimodzi to modernize kuti tikhale zinthu zochitika zathu zamakono komanso tikhale ndi mafakitale tizichita zinthu kumapanga konkuno. So tigwira ntchito nawo limodzi lonso alimbikitsa kuti akhala akugwira ntchito mayiko ambiri. Experience imene apeza kumene patithandizira kuti tigwirenso ntchito kumalo kuno kuti titukule. Lu Xu alowa m'malo mwa Alonziu omwe akhala mdziko muno kuyambira mchaka cha 2023. Mayiko a Malawi ndi China akhala pa ubale kwa zaka 18 ndipo dziko la Malawi lapindula ndi ubalewu m'magawo azomangamanga, zaumoyo, zaulimi, maphunziro komanso malonda. Beatrice Mwabe, MBC, Lilongwe. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera awasankha kukhala mmodzi mwa oyendetsa ntchito zotukula maphunziro asungwana ku bungwe la Global Girls Foundation GGF. Madam Monica Chakwera azigwira ntchito thandizo kuti asungwana adzilimbira sukulu komanso kulimbikitsa ufulu wa asungwana mwazina. Madam Chakwera ati iwo ndokondwa kuti bungwe la Plan International lawasankha kuti akhale mmodzi mwa anthu omwe azimenyerera ufulu wa atsikana pa dziko lonse. Kusankhidwa kwawo kwadza pomwe kwa zaka zambiri akhala kulimbikitsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi kuno ku Malawi komanso mayiko ena. Ngati mmodzi mwa mamembala a bungwe la African First Ladies for Development, Madam Chakwera
kwa nthawi yayitali akhala kugwira ntchito yokhudza maphunziro za umoyo ndi nkhani zachuma pakati pa amayi. Maudindowa kwenikweni udindo watsopano Madam Chakwera akhala kuonetsetsa kuti maiko ambiri akuyika ndondomeko zoyenera kuti amayi ambiri adzitukuka pachuma. Global Girls Foundation ndi bungwe lomwe limagwira ntchito zotukula ufulu wa atsikana pa dziko lonse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamikira konsolo ya boma la Mwanza chifukwa chochita bwino pa ntchito yosintha ndondomeko zakagwiridwe ka ntchito mboma. Dr. Usi yemwenso ndi nduna yoona za ulamuliro wabwino ndi kagwiridwe ka ntchito walankhula izi wadzandiza mripotiri. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anayendera konsolo ya mboma la Mwanza kuti aone okha mmene ndondomeko yosintha kagwiridwe ka ntchito mboma ikuyendera ndi mmene njira zamakono akuzigwiritsira ntchito mzipatala komanso potalera ndalama za m'misika. Iye ngati nduna yoona za ulamuliro wabwino ndi kagwiridwe ka ntchito mboma, Dr. Usi anapezerapo mwayi oti amvenso mmene ntchitozo zathandizira kusintha miyoyo ya anthu. Atatha zokambirana nazo, wachiwiri kwa mtsogoleriyu anakayendera chipatala cha Mwanza kuti akaone mmene akugwirira ntchito zawo makamaka potsatira ndondomeko za njira yamakono komanso kumsika wakulu komwenso anakhutira ndi momwe konsoloyo ikugwirira ntchito zake zotolera ndalama. Ndakhala wokondwa kwambiri chifukwa taona mmene ma-reforms akuyendera mwachitsanzo za chipatala komanso kuno kumene akupezera matiketi yawo m'misikamu zikuthandiza kwambiri chifukwa mwachitsanzo kuchipatala kumadziwa kuti matenda alipo ndi awa akuchokera dera lakuti atumize anthu maloko kuti akathandize kuti matenda awa achipesedwe. Komanso tikati kuona mmene akuchitira nkhani za matiketi kunoko ni nkhani yoti chakuchepesa katangale fa zonse zikumalowa mu system. Ndipo mmawu ake DC wa mboma la Mwanza Mayi Martha Sineta anathokoza Dr. Usi chifukwa chozawayendera ndi kuwalimbikitsa pa ntchito zomwe akugwira. Pamene amabwerera pa ulendo wawo ochoka ku Mwanza, Dr. Usi anayima pa msika wa Mitete ku Chilimba mzinda wa Blantyre komwe anapereka mapaketi aufa wachikulire olumala amayi ndi abambo. Thandizolo akupereka pofuna kuchepetsa vuto la kusowa chakudya komwe kwakhudza mabanja ambiri. Austin Kachipeya, MBC. Nduna za ntchito a Vitumbiko Mumba auza kampani ya NT Plastics kuti itha kuyambiranso kugwira ntchito poti akonza zolakwika zomwe zinachititsa kuti kampani ayitseke mwezi wa January chaka chino. Amumba atsegula ntchito za kampani atayendera kampani kwa Njewa ku Lilongwe. Amumba ati iwo alola kampani ya NT Plastics kuti iyambirenso kugwira ntchito chifukwa yakonza zinthu zochuluka zomwe zinali zosavomerezeka mu ndondomeko yakagwiridwe ka ntchito ka dziko lino. Kampani tinayimisa ma operations zake pano patasegula kuti atha kuyambapo popeza kuti zomwe tinofuna kuti akonze zija akonza komanso pena akonza kuposa mmene timayimiriza ifeyo. Chachiwiri pali zinthu zingapo zimene sinakonze komano akonza ti usasanaso ndi kweni ayi komano like lighting choza kuti lighting ike ma translucent manata translucent komanso mafana ikaja soyenerera ndi amofesa factory aike ma roof air vents komanso ngakhale ishe ma visa ya anthu ogwira ntchito kuti mapembe anapeza bwanji tione ndanda nawonso mapemiti autuli bwanji komanso alembe ntchito finance manager wa Malawi komanso chief officer wa Malawi poza tuti nawo asati bwe center of China kwa choja Malawi kunoko yayi. So ifeno sangalala kuti zonse zatheka komanso anthu onse amagwira ntchito ganyo aja awalemba ntchito khala pa permanent atomisa ma contract yawo komanso Maria zawe na alipira kaleso ndipo nthawi ina kama inakuti yasekedwa anthu onse amalanda ndalama yawo ndipo ife tikudziwa kuti ndi anthu athu konkuno amalanda nditu aba day amalanda aba wika amalanda ndalama zawo palibe amene anapwetekedwa kuti sande ndalama sio kampani ndizi zikwa ife sakarasa. Ophunzira msukulu za mdziko muno awalangiza kuti asiye mchitidwe ononga katundu wa sukulu akasiyana maganizo ndi akuluakulu a sukulu zawo. Wapampando wa bungwe la ophunzira kale pa sukulu ya sekondari ya Nkhata Bay Boys ndi amene apereka pempholi pamene amapereka madeski omwe bungwe lawo lakonzanso pa sukuluyi. Zambiri mulipoti la Henry Haukeya. Nkhani zoti ophunzira
awukira ndi kuwononga katundu wa sukulu sizachilendo mdziko muno. Imodzi mwa sukulu za sekondari zomwe zakumana ndi vutoli ndi ya Nkhatabe Boys. Olankhula atapereka madesiki 265 omwe bungwe la ophunzira akale awakozanso wapampando wa bungweli a Hastings Bofomo Nyilenda anapempha ophunzirawo kuti asiyiretu nkhalidwe loyipali, komanso anapempha anthu kuti adzikumbukira sukulu zawo zakale ndi kuthandizapo pa chitukuko cha sukuluzo. Chachikulu kwambiri anthu tiyena tizindikire kuti tikuchokera kuti ndifike pamene nadusa motani. Anthu anapanga zotani chifukwa nkutheka mkaso omwe tikuphunziriramo zomwe anapanga ndi anthu ena amene tithandizira nafenso tipiteso komwe kuti ikathe kuthandizira ndi kukanga tikugonjezera pamene ifenso tagwirisapo ntchito tangoganiziranso mwapadera kuti mwagonera bedi zakafolo mwatchula nawo bedi imeneyo tenti tikakonze bedi imeneyo mpando mwatchula uja tenti tikakonze desikatchula tenti tikakonze tibwerereso. Mphunzitsi mkulu pa sukulu ya sekondari ya Nkhatabe Boys Amatias Chumya wati akulimbikitsa ntchito ya malangizo kwa ophunzira ngati njira imodzi yokwaniritsa mapulani a ofesi yona za maphunziro ku chigawo cha Kumpoto. Katundu amene panopo kuonongedwa ndi mbiri yakale chifukwa panopo pali ma counseling session usually nthawi zambiri timapasa wiki iliyonse timayenera tikhale ndi counseling session kuwauza ubwino wa kusamalira katundu amene alipoyo. Komanso mutati muone pa sukulu pathu pano even zolembalemba si kwenikweni yayi, even muholo muja tinali kusonyeza kuti anawa akusintha. Pamwambo sukulu ya Nkhatabe sekondari inapereka mphoto kwa ogwira ntchito pa sukuluyo chifukwa chochita bwino pamaso a form 4 a chaka chatha. Mmodzi mwa akuluakulu a zamaphunziro ku ofesi ya ku chigawo cha Kumpoto a Jane Muhone akufotokoza za cholinga cha mphotozi. Phunzitsi ndi munthu wofunikira kwambiri as far as maphunziro akukhuzidwa andi kuwapanga motivate, kuwapanga reward chifukwa choti achita bwino ndi chinthu cholimbikisa kwa iwo aphunzitsi kuti agwire bwino ntchito yawo, alimbikire mwinaso even ana alimbikire. Sukuluyi inachita bwino kwambiri pamaso a form 4 a chaka chatha. Chisomo Manda kuwerenga ripoti lomwe walemba Henry Haugea. Mukuonera nkhani kuchoka kuno ku MBC tsopano tendonenso mitu yake. Kazembe watsopano wa dziko la China kuno ku Malawi walonjeza zolimbikitsa ubale wa dziko lake ndi dziko la Malawi kulimbikitsa ntchito za chitukuko ndi kukweza miyoyo ya anthu a mdziko muno. Boma lati ntchito za umoyo madera ku midzi zipita patsogolo kudzera mu ntchito yake yokhazikitsa magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa mzipatala za madera ku midzi. Ndipo kampani ya Nakala Logistics yaonjezera maboga sitima zake zomwe zimanyamula katundu kuchokera ku doko la Nakala mdziko la Mozambique kuchoka pa 400 kufika pa 700. Boma lati ntchito za umoyo madera ku midzi zipita patsogolo kudzera mu ntchito yokhazikitsa magetsi komanso mafiriji oyendera mphamvu ya dzuwa mzipatala maka za madera ku midzi. Nduna za umoyo akhumbize Kandodo Chiponda amayankhula izi pa chipatala chaching'ono cha Ming'ongo mdera la Chikalolo m'boma la Lilongwe. Iwo ati ntchitoyi ndi umboni wakudzipereka kwa boma popereka chisamaliro cha za umoyo chapamwamba kwa nzika za dziko lino. McDonald Chiwayula wadza ndi ripoti. Polankhula pamwambo nduna ya zaumoyo akhumbize Kandodo Chiponda ati ntchitoyi ikuonetsetsa kuti zipatala zambiri maka za madera ku midzi zili ndi mphamvu za magetsi zodalirika zomwe ndi zofunikira posunga katemera komanso kugwiritsa ntchito zipangizo za chipatala zofuna magetsi. Lero tili pano pamene timadzasegulira katundu ameneyu atithandiza aboma la Germany kudzera bungwe lawo la GIZ. Iwowo kuno koti kulibe magetsi a Eskom ndi atibweretsera sola. Ayika sola chipatala chonse chino ndioti pano magetsi akuyaka. Komanso akafika mpaka na ku Lebawood. Chifukwa chipatala chino chili ndi maternity wing kumene ndithu ku Lebawood azimayi amaberekera ndithu ndi chipatala cha mabize. Chifukwa chimayang'anira amalawa kuno oposa 20,000. So mmene kunalibe magetsi zimakhala ntchito zovuta makamaka kwa anthu athu azambana mwino pogwira ntchito kuti athandize anthu akadwala. Ntchito iyi kugwirika mothandizidwa ndi Energizing Development NDEV project kudzera ku German Corporation for International Cooperation GIZ
GIZ, ndipo cholinga chachikulu nkuonetsetsa kuti chisamaliro cha odwala komanso kusunga kwa katemera kukuchitika mosavuta madera aku midzi. Kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi, Aute Koning, ati boma lawo likudzipereka pothandiza ntchito za umoyo m'dziko muno. Mawu ake nduna yoona za mphamvu a Ibrahim Matola ayamikira kuti magetsi amubwezera akuthandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko komanso kukweza ntchito za umoyo m'madera aku midzi. Ine ndithokoze utsogoleri wa president wa dziko lino Dr. Lazarus Makatha Chakwera amene akhala akunena kuti magetsi ndi chinthu chofunikira kwambiri, koma zinthu zinazi nzofunika kuti tigwirane manja kuti zikafikire ngati madera amene bungwe la Eskom silingathe kufikirako, chifukwa mu ndondomeko imeneyi timayendesa fezi ndi fezi, koma lero tili pano pa ming'ongo kuzatsimikiza ndi kuyikira umboni kuti dziko la Germany ndi mabungwe ake monga ngati a Endeavour ndi GIZ akufikisa ndithu chitukuko pogwirana manja ndi unduna wozaona za mphamvu za magetsi ndi mafuta kuti chitukuko cha magetsi chikafikire m'midzi. Mkulu woyang'anira chipata chaching'ono cha Ming'onga, a Scholastica Chikwakwa, ati kuyika kwa mphamvu za mbwezera pa chipatalachi zithandiza kukweza ntchito za umoyo m'derali. Pamudzi pano sipanali bwino chifukwa choti kumakhala mdima, mapeshenti aja akabwera zimakhala zondivuta kuti ndithandize patient kugwisa ntchito toshi. Nde kubwera kwa magetsi wa mapeshenti aja ndikumatha kuwathandiza no 24 hours, nthawi ineyo sangabwere ndikutha kukwanisa kumathandiza mapeshenti aja pomwe mbuyo musizimatheka chifukwa choti tinkatha kuwabweza kuti sitingamulembere patient kundima kapena kumbaya patient kundima. Chifukwa cha zimenezo zoti nkatha sokuwatumiza mapeshenti amene alibe matoshi kuwauza zoti mupite kumkanga kapena kusindikabeli fasi tingakuthandizeni kundima. Nde ndikubwera kwa magetsi wa vuto limene lolo linashepa tikumatha kumalembera mapeshenti aja bwinobwino nthawi ineyo sangabwere tikumatha kuwathandiza mosavuta. Maboma okwana 12 m'dziko muno apindula ndi ntchitoyi. McDonald Chiwayura, MBC Lilongwe. Kampani ya Nakala Logistics yomwe imendetsa kampani yona za maulendo apanjanji ya Central East African Railways SEA yati kwa zaka zapitazi yakwanitsa kuonjezera kuchuluka kwa mabogi a stima ake zomwe zimanyamula katundu kuchokera ku doko la Nakala la dziko la Mozambique kuchoka pa 400 kufika pa 700. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre pa mkumano omwe anali nawo ndi akuluakulu a mdziko la Mozambique omwe amayendetsa ntchito za doko la Nakala, mkulu woona ntchito za malonda ku kampani a Kennedy Kwerani anati kuchuluka kwa ngolo za stimazi kwathandizira kupereka mwayi kwa makasitomala ake kuti azitha kutumiza komanso kulandira katundu ochuluka kuchokera mdziko la Mozambique mosavuta. Akwerani akufotokoza.
Bungwe la Malawi Housing Corporation MHC lamanga nyumba 20 zatsopano ku Ngumbe mu mzinda wa Blantyre. Nyumbazi zikuonjezera pa nyumba 40 zomwe bungweli lamanga posachedwa pa kudera lomweli. Pakadali pano bungwe la MHC lakangalika kudzala mitengo kumalo onse omwe linamangako nyumba mdziko muno, ndipo adzala mitengoyi mu mzinda wa Lilongwe, Mzuzu ndi Blantyre. Mkulu wa bungweli Victor Sandikonda ati bungweli lidzala mitengo yokwana 3000 pofuna kuteteza nyumba zake ku ngozi zachilengedwe. Iwo akufotokoza. Malawi Housing Corporation sinafe ndi bungwe limene likupititsa kumanga ndipo ncholinga chake mwina muda vakwenda za 250,000 houses project manager chimenechi chake tufuna zakachiti chose tizimanga nyumba mwina 25,000 madero osiyana-siyana dziko lathu kula chinyamata mmene dziko lichulukira wanthu pakati azikhala ndi malo abwino okhala anthu tamene masefa amakhala komene kumene tudzala mitengoko sotukhala ngati njira imodzi wakwezera amene akamatiponyerako chakachiti chose Malawi Housing Corporation imapanga cooperative responsibility kuwezera kwana ake amene timasitira ntchito acha kuti nawo azikhala mu environment yako monga mudziwa kuti nyengo zisita. Mneneri Shepherd Bushiri wa mpingo wa ECG, the Jesus Nation Church, wapempha abambo kuti achilimike pa ntchito zokweza chuma cha dziko lino. Prophet Bushiri wanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe pomwe amalengeza za msonkhano wa abambo okambirana za momwe angakwanitsire kuchita bwino pa business zawo mu nyengo yomwe ntchito za chuma pa dziko lonse sizikuyenda bwino. Msonkhanowo ukuchitikira ku Lilongwe. Abushiri anayankhula ndi Doreen Sonani. Mamuna ayenera akhale pasogolo pokhulupirira Mulungu inde komanso pa zochitachita kani malonda komanso usogoleri imene timachakuti leadership. Ndiye pa 22 February 2025 imene ili wiki yomweyi takhoza msonkhano umene azibambo onse takumane ku BICC. Andi ndikambe pano kuti palibe zolipira, msonkhano umenewu ndi waulere. Tikumema nonse azibambo bwerani mu nyinji wanu kuti muzakhale nawo pa kukumana kumeneku kumene azibambo azaphunzire njira zamakono kuti munyengo zovuta mene kulibe ma forex pamene kuli mavuto osiyana-siyana azachuma kodi ningayipange bwanji business yanga kuti ndithe kufikira zokhumba zanga kuti ndikhale bwinobwino kuyipanga kuchokera pansi kuyikweza pamakazi zosiyana-siyana zimene timakumana nazo pamafunika anthu ena akuti akupasire nzeru. Kukubweratu anthu osiyana-siyana amene adzakhale akuyankhula pa tsiku limeneli. Mwa ena ochepa amene ndi lankhule pano tizakhala ndi Dr. Napoleon Zombe komanso ineyo nzakhala ndili Kongo tikuyankhula kuzakhala mafunso mayankho ndipo dakamba ndi zaulere. Ninkhani meneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane tiyeni ndionenso mitu yake. Kazembe watsopano wa dziko la China kuno ku Malawi walonjeza zolimbikitsa ubale wa dziko lake ndi dziko la Malawi kulimbikitsa ntchito za chitukuko ndi kukweza miyoyo ya anthu a mdziko muno. Boma lati ntchito za umoyo madera ku midzi zipita patsogolo kudzera mu ntchito yake yokhazikitsa magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa mzipatala za madera ku midzi. Ndipo kampani ya Nakala Logistics yaonjezera maboga sitima zake zomwe zimanyamula katundu kuchokera ku doko la Nakala mdziko la Mozambique kuchoka pa 400 kufika pa 700. Pezani nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnandi ni Arthur Chokoto mwakoma nonse.